Yate jama kuribo na. Okay, ena kore green tea bana toh. Okay, etia thali ase. 30 second thali na thakibo. Aro bishi bhal para hilabo ena kurina. Okay, 37 second hoise etia. Steam kurise. Etu green tea banabole ase. Etu para steam, 30 second steam kurina etia anise. Ena kurina etia sticky hoise, gum gum hoise. Etu para etia toh roller te loi jabo. Next process. Thik etu yate para roll, roll, roll kuribo na. Ye, aram se ena kurina roll kuri thakibo, ena kurina olai kena. Moi bi life te first time dikhi ase eneka toh. Aro ena olop kote dikhibo na, ami opportunity bi napai toh ena dikhibole na. Toh apni bhal bhal sai thakibi, apni khan bi bishi manu toh nidikhi na thakibo toh. Ena ahibo. Ki toh ena kali kurina noloi? Just etu khotom hoise na, aru dhalibole ase na. Acha, acha. Pura khotom hoise. Thik ena roll kuri kuri na, eta roller te dhali ase, ena olaise. So see the difference. Etu ena dhali ena olai ase, dhalia toh ena olai ase. De. Etu toh etu one nishina differences bi sai ase apni khan. Etu toh jai na fermentation. Direct dryer te dhali bole ase. Okay. Bishi expert ase toh. Thik ase, eneka kurina dhalibo. Eman bacha ase, eman expert ase. Ena thalibo. Etu dryer ase de, etu last yate ase. Matlab, green di banale toh process olop kom di ase, matlab etu hisab na. Oh, acha. Okay, etia khulise. Ena roll, ena dry kuribo. Eman tak ki ase, etu green tea la process toh hoise, eman hi khotom hoise. Ferment nokore, green tea la na. Thalibo, etu wet observe kuribo. Acha, bon kuribo na. Ena hoina bon kuri na. Ete bitor te thali na dryer te thala toh ena olaise. Aro ena sukise. Se. Etu green tea ase, eman easy process na. Green tea hoise etu. Etu takhan etia supply dibo. Ena hoina. Etia ola toh etu ase na? Oh. Acha, acha, etu ferment kuri thaka toh etu ase na? Acha, ferment kuri etu toh utu la ase. Aru etu toh eman easy process ase toh. Short time te hoi jai toh. Etu banabole olop time lagi jai, morning para thala ase etu. Etu na? Aru etu banabole time lage, etu toh green tea banabole toh short time ase toh. Eman time naloi toh. Etu ase de, cha pata na banai. Green tea. So, sir ase owner toh. 1990 te olop trial basis te start hoise. Pasot te tea board logote registered hoise. Plantation hoi kena etia tak toh total toh around 70 hectares nishina ase. Kintu 2017 te etu maintenance nimite ama khai ke adha sabo di ase, aru moi 33 point kiman hectares ama alote moi sai ase. Aru poila poila toh pata toh Assam te pothai thakise, pasot te aru Tizit te bi pothaise. Kintu bishi luksan khaise, kile mane toh rasta biya, ketiaba vehicle breakdown, aro ketia toh olop deri hobo, tenehole pata toh biya ase bole toh ekdum factory owner khan toh etu nimite moi small scale hoile bi etu factory toh start kuribole program banai ase. CTC factory hoile toh poisa toh bishi jai. Etu nimite orthodox ase, aro orthodox tea toh hoile two in part pata toh ekdum etu ase. Etu nimite moi etu green tea aro orthodox banabole bhabi kena factory toh 2020 te China para etu rolling tables aro wetting fan, dryer, fermentation machine aro packing machine order kuri kena etu last year te hi lockdown thaki ki ki etu loi kena 2021 March or April 16 te etu yate generator bi kiba hoi kena install hoi kena start kurise. To building bi yate January 2021 para hi building laga bi start hoise. Hoi kena aro this year aro bi etu green kiln machine ekta aro rolling table ekta aro dryer ekta aro crushing, tea crushing machine etia aro bi charta etu China para order kuri kena etu cholai ase. Kintu etu kiba hua time te etu government para kiba eku assistance etia tak etu manga nai aru poa nai. To ama nijor mane source para hi etu investment tu kuri kena etu start green tea aru orthodox teas etu banai ase. Employee nimite moi poila yate Ye to school ekta khulise. Bosti manu khan dukhiya ase. Etu nimite yate hajira kuribo. Tai khan bacha tu school te pothabo aru tai khan school fee tu hajira para kiba hobo nimite eneka hoise. Aru employment tu eta mohore nisina tinta ase. Aru jua sal para factory, yate bi factory bi manager aru labor tinta charta tinta ase. Aru employee khan yate jama kuribo na? Nimite tu mostly etu amar bosti maiki khan hi work kore. Ketiaba 50, 60 bi ahe. Ketiaba to 30. Asol to hole ama regular employment to 50 nisina ase. Kintu ketiaba etu full etu nohoi. Kile mane moi hi etu bosti manu khan ke tea plantation encourage kurise. Etu nimite huru huru ama bosti te tea garden, tea plantation to small small to 1 acre, nohole kunuba 2 acres teneka bishi manu etu plantation jaise. Etu nimite pata wala ta nijor kheti te bi jai, nije garden te etu khula kuribole. Etu teneka ase. Aru etu tai khan laga wages tu etu 250 teneka etu wages teneka ase. Moi increase kuribo koise tu bosti manu khan bosti koise, bosti laga fix ase. Etu nimite moi increase kuribo nware. Moi tu hoile increase kuribo. Etu 250 etu tai khan wages tu teneka di ase. Etu daily wages tu. Aru regular khan tu alag. Regular khan tu equally nohoi. Kunuba etu senior khan bishi sal thaka olop bishi pai. Aru notun khan olop komti pai. Teneka ase. Thank you so much, sir. Final process na, grading? Final process. Etiya kuri ase grading na. To matlab, yate thali ase, yate thali ase. Yate para thalibo. Okay. To yate thali na ase. Etu dryer te thali kena ulai na yate thali na ase. Ena hoina yate class kobi na? Grade 1, 2, 3 ena ahibo. To opor la to number 1 te ahi na? Acha, acha, acha. Acha, acha, acha. Number 1 grade na? To etu sabse, matlab, sabse opor la to dangor dangor to ase to? Etu number 2 te ahibo etu. Number 2? Acha, acha. Number 1, number 2 aru etu duita to number 2 te ahibo, taijon. Acha, acha. To etu number 2 te ahibo? Na, dangor dangor wala to number 2 te ahibo? Aru number 1 to kunta ase? Number 1 te etu ahibo, etu. First grade to. Acha, acha. First grade. Etu, hoi. Etu dam bishi na? Hoi, dam bishi wala. To apni khan yate para kiman para bikai etu khan to? Moikhan etu number 1 to 5 para. 500 na kg? Hoi, kg per. Kg te. Hoi. To number 1 tu ase, 3 nai na? Number 3 te ahibo, etu one. Acha, acha. Number 3. Hoi. To number 4 to nai na? 4 bi ahibo. 4 to mihin wala naki? Acha, acha, number 4 te etu mihin wala ahibo. To 4 etu sabse kiman cheap tu, price tu kiman ase? Cheap tu moikhan etu powder wala bishi etu. Last. Last etu bi ase? Oh. 250 tu, 250 ase, na? 250 na kg te? Acha, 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 acha. To etu ena ase, grade 4 na? 4 tak ahe na? 6 ahe, ha to. 6. Hoile bi grade te to 1 jai, 2 te para ahe. Acha, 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 acha. To etu ase last te, glass te nai he. To bishi manu to moikhan to Nagaland te ena factory khan eman nai to. Etu ba moikhan to bishi bhag to nidikhe. Etu karne ena ahe. Etu ba class hisab te ahibo. Etu dangor dangor khan to yate ahibo. Etu number 2 grade te ahibo. Like jaise na. Etu ena kurina, ena kurina filter kuri kurina, filter kuri kurina last te ena last pani toh powder ulai nibo. Mihin ula na. To ami khan etu ase. Etu mihin ula sobse etu ahibo. Aru moikhan yate tu quality banai, tinta pat, two and a part na. Patalote, duita patalote ekta etu pat tu etu chunga wala thakibo. Acha, acha. Pata na, etu quality banai yate bana de. Acha, acha, acha. Bishi bhal, moi first time dikhise, bishi khushi ase. Aru etia green tea banabole ase na? Hoi, etia green tea. To etu tu ki koisile? Etu tu orthodox. Orthodox na? Black tea na? Black tea, orthodox black tea, Konyak la special, etu Konyak la khushi pa khan cha pata etu black tea te thali na na. Khalap, khalap banai na khabole la ase etu khan na.